Non ne ho voglia, cioè non è che... boh... Allora, signori, siamo pronti? Tu sei pronta? Sì! Benissimo! E allora tutto è pronto per il prossimo ballo con voi, l'Under 7 e io chiedo! Motivision! Dio ochino! Yo sí! Ioушri! Io colour, io portrinde, tu vuoi quanto io ti darai se tu una Così pur dicono! io mi amore si tu mi chies mi ti chies si tu mi amore io mi amore si tu mi chies mi ti chies no saprò che mi prengheria che ti gustava mi melodia che un dia l'amore llegaria e che pa' Cuba conmigo te iria escolti la radio bailando che mi amore lo stava grafando che per me lo stai trabajando e se tiene dudas pregúntale al barco Grazie a tutti. Grazie a tutti. E l'applauso se lo meritano tutto, ma veramente tutto perché sono bravissimi, complimenti, complimenti davvero perché guardate, ve ne prendete anche un altro di applauso, guardate, guardate.